ชะตาขาดแล้วนี่ไงเรียบร้อยโอ้โหแค่พีกดูเอ้าโอ้ยพลาดตอนนี้ตุยพลาดมหันต์นี่ถ้าลาวมันกลับมานี่ไอ้ดราม่าล่าสุดนี้เป็นคำถามเลย0 38 38 37 36 ทำไมช้าไปนิดนึงวะ27ละ26 โอเคโบสเตอร์เฟิร์สบัตรหรือเปล่าอุ้ยชะงกหวานเจี๊ยบเฮ้ยโอ้โหใจทำด้วยอะไรทิ้งเลยอ่ะแอดปาร์ตโบสเตอร์เก่าตัวหลังแต่ตัวหลังไม่มาสักทีจิตใจทำด้วยอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โอบีทุกคนครับโอ้โหเข้าเป้าแดดแม่นหรือยิงแม่นวะเนี้ยแดดแม่นดิอันนี้เหมือนจะแดดแม่นมาได้ตรงเวลาพอดีมาเปิดพลังลมปานเดอะเก้พลังลมปานขออนุญาตอุ้ยอ้าวดูก็โดนเฮ้ยโอ้มีอะไรอ่ะมีทายยากด้วยเฮ้ยมัน360เหรอเอาแล้วไงด่านเขาเฮ้ยขอบคุณน้องไมย่านะครับ13เดือนนะครับเวลคัมแบ็คครับผมนี่ใครเชียร์อะไรเนี่ยใครฟานาติกมึงเนี่ยเชียร์เอเมติกแล้วกันเชียร์ลาวแล้วกันกูว่าอุ้ยแอสปาใช้ภาษาจีนเมื่อกี้เห็นหรือว่าเราจะชนะว่าเอเมติก2-1วันนี้โอ้โหเจอไปด้วยตึงๆวันนี้Definitely some questions about the map pool and the direction it went in, at least in my mind when I saw it, because I thought allowed a chance to go onto him. โอ้โหผ่ากลางไปเลยจะวางที่หัวเมื่อกี้พอใส่เพชรเมนเดอะเก้บอกเห็นหลายเป้าเกินงั้นยิงตรงกลางBut towards the bottom, does that mean anything? Oh, for FNATIC, that's still a very good map. I mean, exactly. That's the problem. เลสนี่มันมั่นใจเชอร์ลีฟมากนะเห็นบ่อยมากเลยปีนี้ FNATIC were able to find the win there, but it wasn't this mirror matchup. At that point, you had SATIC playing the Viper. They're playing Viper Omen. Changes. Yeah, very different. Having Cowan's back at the Sova and playing this. น้องแอสอันยองครับผม Microphone activated. Taste as well of the caution has been delivered into these with the eco round. กูจะเก้แตก Up against it, loud. แล้วต่อไปชอบไลน์อัพเคลนี่ที่มันปาไปหลังกล่องเท่อุ้ยแอสปาร์ตมันเล่นแบบจะเอาเล่นเสียงโอ้ยคมไฟเยอร์โบโอ้ยทามมิ่งYou don't want to be taking dry fights against Alpha yet. He's just been unbelievable in this tournament and at Tokyo. โอ้โหเลสมันเอาโคตรคีนบางเป้าแบบลำบากแล้วเอเมติกเดี๋ยวก้อนสี่มันยังไม่บายไปเลยเปิ้ลมันยังใช้ปืนสั้นอยู่เลยต้องวินน่ะI mean, he's tied number 1 in first kill per round, playing center. He's popping off. That's unbelievable. And most of the time, he's allowing it to come to him. He's not going around hunting stuff as much as somebody like Les even is, I think. I think he has played against Zeta and Billy, who deserve their spots in the positions of the bracket that they were in, for sure. But it's not like FNATIC have faced any tests yet. Exactly, and that's what really we've been waiting for. It's a bit of a test now for FNATIC. Here we go. Buy round online. อะไรลอยมา Microphone activated. อุ้ยเรียบร้อยแล้วครับเซโน่แรงจังวะปืนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจบวินนี้ดูให้ไอ้เหี้ยอยู่เป็นกิโลกรัมเลย
gets destroyed by Aspas, and Leo, he doesn't know which way to look. เฮ้ย So distracted เฮ้ย potentially by Les, who's been brought down to half, trying to เฮ้ take ย fights เข้าแบบ against Alpha. โดดด้วยนะการกระสุนโดน Fired up. This is their bonus round. แล้วฟัเจอร์ปืนน่ากลัว Healthy one at that. Flash. ถ้ามันสาดเข้าไปทางซ้าย ลองดูช่องหลักเราไหมเหมือนกันปะ Good weapon to make หรือว่าพี่ปรับ ที่มันโดนแท็กด้วย Microphone activated. so he doesn't get spammed out, but โอ้ย Once วิกฤตละ cautious approach allowed to take you to the game. ออฟเฟอร์ เฮ้ย หนีหนีดิ เอาเรียบร้อย โอดินคุงด้วย Boaster and Leo on the pistol, and here you see just the Microphone isolation. muted. เฮ้ยก็ถูกกันนี่ Leo's around. เซตถูกแล้ว Aspas gets picked Microphone up, and it doesn't activated. matter, they just force the fight anyway and win it. I don't think Dirk is expecting that duel to come to him as quickly, to be honest. I think he's expecting Aspas to be put off by the Soviets. โอ้โหหน้าแบบตกใจ What a great ชา start ด for Loud on their attack side. Away from the no command for Loud. He's now farming up some of these orbs. Might not be the goal in mind though. Spikes on Sadak, so hoping to try and get through this one without using too many ults. อันนี้ Window Capture แล้วครับผม Attempts, running right Microphone around the corner here. activated. Guardian. In the hands of Boaster. He's lit up though. Microphone muted. มันกี่เฮิร์ต นั่นมันเอาปืนของอัลฟาเจอร์มาใช่ไหมดูดิ ใช่ Microphone ไอ้นี่ activated. ไอ้นี่มันเมนโอดินอยู่แล้วตัวเนี้ย ใช่ดิมันเมนโอดินอยู่แล้วดูดิดูดิ โอ้โห มันดีว่ะ ดูดิ เห็นโอดิน Very diligent เห็นแล้วมันดีว่ะ It looks like a bit of a misstep there, but the Nana Microphone น้อง muted. น้องปิ้งสวัสดีครับ the Molly's pushing away any อันนี้ดูออก โค ปะ ซิน น้อง บอก มันเร็ว ดีว่ะไม่ต้องซื้อเลย Microphone Besides, activated. เก็บปืนให้ด้วยเพื่อน something ridiculous with the Guardian like he did on Haven earlier in this tournament. This one should be sealed up. He's going to go for this. They do have money. The loser's bonus kicking in potentially. Here we go. Spotted though. They're low. Dart to the side, maybe to set something. เฮ้ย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  Just missing that angle. โอ้โหโหอันตราย อุ้ย Shot again. Ui, khum. He's still popping. Ow. Time is really running Ui. short. Mà nó He's khum. in a form. It's there, flexing a little bit. มันเอาหมด But Loud winning Phải another dơi one. mình That's khum. 4 in a row. เออเก็บไม่ทัน Aspas is not. มาอย่างดุเลยอะเราอะ He does still have a nano ใส่ไม่หยุดเลย but he's playing outside of the 0-point range. The mind games are Microphone with both muted. of these มันก็ squads, though, 1080 แล้วนะ Sadak expects them to be Microphone playing offside. activated. Maybe he doesn't pop the null command, but it still comes through, and it is going to tag Alpha. Here it is. เอาแล้วครับ Operator purchase for Dirk attacked. He's got to respect it. Before opening pickoff, it is going to be the Resdo potentially online. Sadak, no command, no punish inside มันจะ again. ชุบได้ไง สามอีกเม็ดไหมไม่ได้ ไม่ สาม Sightlines. Ui. Post เฮ้ย up. โบเตอร์ Down in mid. ต้องกลางไปคม Just watching that avenue. Unless is almost always going to be lurking on these kind of hits. Loud love to do 4-1 kind of setups, and this also allows them to pinch into tree if Les is allowed to survive, which is why they're clearing him out. Just Oh. missed timing. Chronicle is gifted with it. Lockdown is pushing them wide and out into the open. Loud corralled into the corner now. 3v4, but they don't have any positioning onto the side, and it's fully being grouped up now. Bit of a tag onto it. Paranoia going all the way through. Alfie has so much trust in his teammates. He's sticking it all the way through. Needs to be some damage done. เรียบ And it's just not there. นับหนึ่งครับ Instant response from Fnatic. Alpha getting it done with his lockdown. I think นับ the แล้ว awareness มัน to นับ be able to แล้ว control Les is also absolutely crucial in that scenario. If you allow Les to hover Microphone around เป็นไงน้องโพตอนนี้ and he finds เอาว่ะ Microphone activated. they could try and make a fight for the lockdown in tree, or he's just โอ้ดู gonna มันบล็อก survive กัน the ดิ backstab element and make it so much more difficult for you to be able to stick the defuse. Fnatic need to get rounds on the board here. 4 is already good for Loud on the attack side, and they have so many more opportunities. Bank that was built up that you were talking about ก็ prior. คิวของไฟเยอร์เดียวเลย เฮ้ยขอบคุณน้องบุงบู เหี้ย ด้วยนะครั แชทมันต่อยกันไม่หยุดเลยว่ะ ขบ ช่องหลัก คุณ อะ นะครับผม Microphone มัน activated. ต่อยว่าอะไร ไม่เอ็นบอกว่า เอ้ยกองเชียร์เราทำไมมึงเงียบวะ ได้วินเดียว Reaction. That is insane consistency. Here comes a trap tucked into wine. Flash, paranoia, it all combined. อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันคอมโบ เชี่ย Spray down. Amazing setup there from Fnatic. One of the things that they โห do เล่นแบบง่ายๆเลย so อะ well on จอด Ascent ช็อต is นี้ just the basics played to perfection. Their players are always going to be in the right position to get value out of utility. ส like ถาน that. การณ์สร้างวีรบุรุษหรือเปล่า An impossible spot. Plays this slowly. Maybe Lau can just have a discussion about what went wrong, but they already know his positioning. Fnatic. Loud had some players very close to ultimates in that round. Had they been able to take A main control, suddenly Kawanzin would be able to access the Hunter's Fury. Or if Les was playing in that direction, they would have the lockdown.
So FNATIC are choosing their spots to fight over these ult orbs really smartly. ตึงแบบนี้6-6แน่ๆเลยว่ะครึ่งแรกเนี่ย You've got the flash and the paranoia ตรง at the same time. Potential for Chronicle to use his fragment grenade to clear out the cubby which he would try and hide in. It's just excellently done from FNATIC there. The timing pick was immaculate. Yeah, really good นับเลยนับยาวเลยด้วยดิ Just weaving in the utility in that moment. He is going to be trying to keep onto this right, but no one's hunting him. Plenty of chances though. I mean, FNATIC did have the money for it, but still, it will be another round on the ball for them. So 2 now gained. And more critically as well, you're really stopping that snowball that you were talking about because Microphone เดอะ muted. เก้กระ เพ โด ราะ ด ว่า เช็คหรอเล็งมาอยู่แล้ว มันเหมือนเดิมครับผมเซต unbelievable เหมือนเดิม side. You're able to just really มันเวแฟดเยือนอ่ะ Get a string of rounds going, but it's been shut down at just the right moment here. 2 อันนี้ชัดสุดแล้ว ไอ้มุมนั้นบิมมันสามารถวันเว ช่องหลัง ได้ มัน ไหม ก็แตกๆเบอร์ๆเหมือนกันวันนี้ไม่เหมือน ตอนแรก ใช่เหรอ เดี๋ยวพอแล้ว อ๋อ Microphone activated. ป๊าลืมเปิดไมค์ป่ะ อ๋อปรับกำลังวิจัยอยู่ภาพมันไม่ชัดเมื่อกี้ วิจัย คือวุ่นวายกับภาพเบลอร์ภาพชัดนี่แบบหลายวันแล้วอยู่เหมือนกันนะ ไม่วันนี้ช่องหลักมันก็เบลอร์ ใช่ที่ดูอยู่เนี่ยเบลอร์ เบอร์แล้วมีน้องบอกไม่ชัดไงก็เลยเอ้ามันก็เซตแบบชัดแล้วไง แล้วแต่วันมั้ง อืม To break this. Ui. Alpha, did it spot him? I'm not sure. Yeah, look at the way that Kawanzin is holding that right corner as less spams. I think that has been detected. A one-way thrown from Boaster. And FNATIC are really heavily fighting over B main control, as they were over A main in the previous round, but this time it doesn't lead to deaths. เฮ้ย Now วอเตอ can ร์ pivot through catwalk if they want, or at least open space here. Yeah, I mean, Lauda just trying to fake โอ้ presence. โหมุม มุมอร่อย Interesting angle. โอ้โหมุมนี้ยังแสบ Sadak removed. คนทำแบบมันตั้งใจตั้งขื่อไว้เนี่ยใช่ปะกระโดด มันมีตั้งนานแล้วแต่แบบ ใช่คนไม่ค่อยใช้ That pressure is also pulled แต่ก่อนเขาใช้บ่อยนะ แต่โดนเช็คบ่อยก็เลยไม่ค่อยมีใครขึ้นไง split a little more effectively. แต่อันนี้แบบว่า ไอของอย่างเงี้ยแหละ เวลาแข่งของมันพันอ่ะ ชอบลืมกัน Good as well, Hunter's Fury. ได้ลักไก่ได้ยิงอะนะ Chronicle. โอ้ my god Get the ult off on อุ้ย time. โดนทุกดอกเน้น Avoiding it. A bit of res inside. Still, the coverage is there, and time is really running short. Oh, There's only 20 Butter. seconds left into this one. Full containment. It's the name of the game here for FNATIC. Players are still alive, making sure that they don't 10 วิ leave any pieces. เข้าได้เหรอวะ Out wide. Here's the ult, but they don't have the spike. Just yet. Need to ๆโอ้ get ถ้าเมื่อ themselves กี้มัน into เข้า the อันติ side เข้าไปเลยนี่ Kawazin. หวานเลยนะ Just breaking it. Still needs to be covered. 2 years Ui. cover and across. Still, it's up to just Kawazin. Gets a player down. Does not. โอ้โห find zone. ลีโอ Stuff from FNATIC. มันเลยว่ะคู่เนี้ยบอกเลย Times, but I thought they slow it down ถ้า at the เมื่อ right กี้ moments. ยิงเดียวตายนี่ Player that ends up having the เสียวอะ play to win the round there with the weirdest KO ult I've seen in a while is Chronicle. He popped his KO ult as he's getting a Hunter's Fury, and it's not necessarily to try and cancel the Sova ultimate, though you will see that play occasionally. It's just to keep himself alive, and he's giving info and comms throughout the whole round about where these players are positioned and เอา where ละ they're shooting from. Loud ทำ can't เอา start แรก walking in to deal with and see whether or not they're happening. In any given round, any of those could be setups unless you have info to prove otherwise. Those set plays are what makes FNATIC dangerous on this map, and why it's not bad for them, despite it being towards the bottom of their pool. ไม่เจอ With the one-way smoke set up. Be a chance to fight over this one here. Knives exchanged, but broken. So not going to be spotting out. Boaster, who's tucked himself into wine, used the paranoia very early on and repositions back to safety. Mid now, it's going to be the focus here, but Durka is lying in wait. Hey. Operator spotting his targets. I don't โอ้โห even มันเลื้อยมาขนาดนี้ยังไกล That is the Ui. tiniest little grab. Felt like he spotted just the leg of Sadak. Microphone Actually, just muted. took the shot anyway. น้องวิ่งสวัส Fast ดีครับ falls. สวัสดีน้องชายา Microphone activated. Microphone น้องไม่ได้ muted. สวัสดีครับ Set it up as well. Microphone Odin activated. spam. FNATIC, one of the best at really maximizing the usage ส of แปม that มาจาก gun. ข้างล่างไม่ต้องสวิตช์ So many layers to this. ไม่ต้องเล่น There's a bit of a breather in this moment here, but it's up to Loud to explore, take some risks, see if they can take a shot or two. I love the โอ้โห reclearance. ส่งแฟด And if Loud are going to play patiently like this, they are opening themselves up to User replay joined your strategy. channel. That's a nice recon dart. A Yeah. follow-up. โอเคได้ละ Microphone สวัสดีครับ activated. There is still a possibility สายวาโล in this round. Oi. Chances, and look at
คุณนี่ดูด้วยเหรอ ป่าพี่ผมเพิ่งลงสตรีม โอ้ นึกว่าจะดูวาโล ไม่เล่นแล้วเกมผมคนอื่นอะ อะไรพี่ เล่นแต่วาโลแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ใช่มันโคตร เฮียไอเล่นแต่ปืน100 นัดมึงอะนะพรุ่งนี้ให้ใครครับ เอฟติกครับ โอเค โอเต้ให้ใครครับ เราจะมองไปที่ลาวเลยครับถ้างั้น อันนี้คือมันเป็นแชมป์กลุ่มเหรอหรือว่าคือแชมป์ก อันนี้ ลุ่ มัน เจ pay off แล้ว กับที่นี่ใช่ไหมไม่หมายถึงว่าเอฟติกเนี่ยคือมาในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วก็ลาวเนี่ยคือมาในฐานะที่คอลิฟายอีกรอบหนึ่งถูกป่ะพี่ ใช่เข้าที่2 อ่า อ๋อโอเคทำไมมัน4-4ปะ เพราะว่าเป็น4-0ไง มันโดนไป4-0เนี่ยตอนแรก แล้วมันกำลังทำตีขึ้น อุ้ย มา ตัดรัวๆเลยวะเด้อก็เสียไซส์อยู่ เดิร์กนี่มันมาตรฐานแม่งดีจัดเลยว่ะพี่ เออ หัวฟ้าโดนอีก อุ้ย อุ้ย ฮะ รู้ โอ้มุมนี้ มึงมีรู้ว่ายังแสบ ยิงได้ไงวะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ บอท ดุย โคตรยาก เรียบร้อยอุ้ย แตบจัด ฟาติกว่ะ โหซิ่งจัดช็อตนี้หันไปหันมาหันไปฟลอป 5 วินลวดเป็นไปได้ไง ตอนแรกมันเซไปแล้วไม่ใช่เหรอฟนาติกอ่ะ มันเป็นไปแล้วไงพี่ 4-0 แบบเร็วมากเลยนะเว้ย คือแต่ละวินคือแบบ เดี๋ยว เข้า ปรับให้นะ ทำเข้า น้องสตาร์ ทำแบบ ปรับ เร็วจัด Microphone activated. They know that Loud have been going for 4-1 strategies a lot. Is the ult that you were talking about, Brent, that applied a ton of pressure early on. Sadak's got a wallbang angle that goes through. Oh, on heaven So deep. That's Alpha's ไหล reaction. ลงมา หลายลมหลายลม Take a look at that one back in a VOD review or something. Apply it to your rank games. That's nasty. The money is still flowing, enough for weapons on either side, same smoke. They're having to back away here. A lot of noise being made by Loud into mid. But this is a half that is, at this point, really getting away from them. They're trying these A splits fairly frequently, but usually it's been the majority. บินต่ำซะด้วยหมอนี่ I think they've changed the setup up once more. Smokes here, เฮ้ย bit of blind fire. But I love อย่าง this ติด call. ใจติดใจติดใจ Alfia has the lockdown, so he's going to be wanting to play with it towards tree. แรกๆกันไป A split on them, then you control the tree area, at least if you're able to get through to the site. 2 years towards heaven, looking for info. He's looking specifically for Durka. Is the operator on Dirk. A? Are we going to be able to get in? On a mid not smoke though. ชะตาขาดละนี่ไง Peek again, that's twice. โอ้โห เรียบร้อย ชัวร์มาก ไม่ว่าวเลย โอ้มันยิงช็อตอย่างนี้โคตรบ่อยอะ Trying to take this ผม one เฮ้ย lead at the feet of Alpha though. Got to back โอ้โห away. เดี๋ยวพรุ่งนี้ในแรงไอ้มุมปีนเนี่ยเล่นทุกคนน่ะเดี๋ยวบอกเลย กลับมาฮิตเหรอ He's อื้อหือ gonna fall there. Aspas. ไม่ได้ใช้อันติ Left to do. Đồn. Durka running him down. He's เฮ้ย เฮ้ยเอ้า damaged it. เอ้า ไอ้เฮีย หมู ลื่น หก ไอ้นั่นก็วิ่งสุดจัดเลย All the way back around. ไม่สน ตามสุดจริงอย่างกับขโมยของมา They've got now is gonna be quite brutal. อุ้ย อุ้ย But it's just 10. The Hùng angle xóm. is jammed here. Leo, intelligence with it. Aspas ไอ้ might ปาด just มัน be เมื่อปัดไอ้ปัดเป้าอะไรวะน่ะ entirety of this round. 3 so far. And surely enough damage พรุ่ง is นี้ต้อง done. กำเนิด Leo เป้าใหม่แล้วนะ is left to do it. What can he find? Spike ticking away. ไม่รู้ไอ้นี่ด้วยคาซิน No มา chances for Oh, it. wow. So loud. Instead of bleeding. แส Spike ดง five, ว่า making it โกย nice จริง and even. And a กูวิ่งไม่หยุด fantastic call round there. Love the กู idea เก็บ of ข้าวของกูไป ข ละ นาดเด็กเองตามไปกระชากคอเสื้อกูไม่สน This kill though that really matters. That's the lockdown removed. ใช้ชื่อจีนเหรอ เออมันใช้ไอ้นี่ Durka was so hungry ภาษาจีน เวอร์ชันจีน That's the kind of play that's going to make many a little bothered. อยากเป็นคนจีนเงี้ย สงสัยหาช่องทางแล้ว เรียนภาษาจีนก่อนแล้วกัน แต่ลาวจริงๆมันเก่งมากเลยนะ You still have the lockdown to contend with. Microphone muted. โอเคน้องโพฟันเลยครับ เมื่อก่อน Microphone ถูกปะ activated. เอาภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น เอาเหรอ เราก็ไม่รู้ว่ะเอาภาษาญี่ปุ่นเนาะ ใช่เมื่อก่อนมันโนหนึ่ง Just watching down for it, Mm. but I mean, Aspas ทีมมัน beats แตก out with the updraft ahead of the round, not even ไม่เห็น spotting this ควัน one out, เจ็ตด้วยเหร still อเมื่อกี้ holding it.
โคตรลำบากเลยนะถ้าใช้ไม่ใช่ภาษาที่ตัวเองอ่านออกอะรู้ปะ ลำบากดิมันอาจจะต้องเข้ามาเซตติ้งให้เรียบร้อยก่อน ใช่ แล้วค่อยเปลี่ยนภาษา โอ้โหแค่พีคดู เลสแม่งคุมสับ เดี๋ยวนี้พวกนี้มันเล่นเหมือนเราตอนหนุ่มๆเลยวะโอเคโทษที ลืมไปว่าไม่ได้สตรีมอยู่ ไม่รู้จะแอคทำไม แสดงว่าเราไม่หนุ่มแล้วพี่ ไม่อันนี้ธรรมดานะถ้าเทียบกับที่เราแข่งกันมาก่อนอะ โอเคช้าไปป่ะพี่ ช้าไปช้าอ่านแชทอยู่เมื่อกี้ โอ้มเร็ว อุ้ย ยิงมายิงกลับ เกือบ ไม่มันโหดจังวะ หรือจะเป็น6-6อย่างที่บอก อาจจะกัดเล็บแล้ววะเครียด อย่าเพิ่งรีบกัดเหลืออีกหลายนัด นัดชิงไม่มีให้กัด แพ้หมดเลยทำไง ไอ้สะดุ้ง สะดุ้งในจริงเลย เฮ้ย Microphone น้องวัดสวัสดีครับ ถึงกระดุ้งเลยมาโดนช็อต Did นี้ we miss the fact that Aspas had no armor or something? I just don't get เดี๋ยว that. นะ It's ridiculous. เดี๋ยวนะ มันได้วินไงแต่ว่า ฟาติกได้บินทำไมกุมหัวมินิอะ มันก็ โล่งใจเปล่าโล่งใจ ไม่มันอาจจะแบบว่ามีคนแบบว่า Microphone ตาย activated. ตายแบบว่าตายฟรีหรือเปล่า อ๋อ คือยังไม่พอใจมาก อืม สุด อุ้ย เกือบไร นึกว่าหมด สร้างอีกหนึ่ง โอ้โหอะไรขยับมึงยิงหมดเลยไอ้หมอนี่ถ้าในแมปมีหนูเดินแม่งก็ยิง มันสู้อีกอะมันไม่ถอยหรอกลั่นขนาดเนี้ย เอ้า ฮะยิงกันเอง วะ เหมือนจะซัดกันเองอ่ะนี่ What the fuck ไม่แซนฮอกมันสร้างอะไรกันตอนแรกอะชุบมาเลือดเต็ม อ๋อ มันคิดไป เยี่ย แล้ว แท็ ว่ะ กติก เทคติกว่ะ แท็กติก เอาจัด No, I don't โอ้ยมีตัวนี้นี่มีตัวนี้นี่ เอ้า Angels one out, but yeah, there's Chronicle. Finally, fight back towards the back of the sides. Against his own ult rip. โหลำบากละ 30 seconds remaining. This is Loud just getting ทำยังไงอะทีนี้ down entirely. ไม่ได้ปากอันตีจะคิวจอยสุดท้าย Back to the corners. ต้องซ้ำมาถึงคิวจอยถึงได้เล่น Boasters in though. Inside the smoke. Here's the taps. Not going to be committed. Extension towards around here, but still that lockdown is brutal. You can't really break that one easily. เอาปักสู้เอาดิ But every player เอา like beacons here points them towards it. Still the lockdown's going to go. There's no chance to break it. Alpha gets his down. Oi. Loud just โอ้ย หกจริงวะ that's 6-6. มาว่ะ Incredible ตึง เสก จริง วินมากไอ้หมอนี่ Less making the แผ่นรองแล้วนะอดิซานเหรอพี่ But it's the สีไหน recall from ของ Cowan ดำเมื่อกี้ collects two. อธิสารมั้งถ้าสีด Loud looking better than the time that they played Ascent at lock-in finals. This is ตั้งใจ deliberate so that Sadak can get revived to full health. อุ้ย Insane. That's โอ้ unbelievable. โอ้ช็อตนี้มันได้2 คนเลยแบบเกมเปลี่ยน I've never seen that before. I mean, at least I assume it was. ำช็อตเมื่อกี้น่าจะเป็นเพื่อนมันยิงอะ And Loud were at their best playing this composition. Their attack sides were always good, Microphone but their activated. defense could not be cracked. FNATIC are going to have to come out with some masterclass rounds from both. Microphone แล้ว muted. มันใช้แข่งสดหรอปะข้างหน้า to be Microphone able to win this activated. one. It does look like Loud a setup potentially to take the first map. Actually, that's a hard ask against a team like ด่านนี้ใครเลือกอ่ะ dodging ราวเลือก utility. Here's the turret. Just trying to slowly lay claim to B main, but shocked at actually. But it's โอ้โหเต็มดอกนี้ Durka is very weak. The recon as well. Nobody broke it. โชว่านี่พอแบบ Yeah, it's disjointed Team still. Victor, Rushing ko na down ang stage kala. towards their feet. Durka separated from the rest of his team, but luckily enough time board they can get themselves into เบิร์ดจะตายแล้วเหลือ 10 very low though. ตาย จะถึง เลย ไซส์อยู่แล้ว จะตาย It's easy. มันไรเหลือลีโอไง Now, in the spot, there's a ลีโอจัดให้ หมาหนึ่ง straight through B main. And this is FNATIC surrounded all avenues, all fronts. อยู่กันเต็มเลยพี่หลังซ้ายอ่ะจับไปหนึ่ง เอา เห็นไหม แล้วไง Cracked open up. เฮ้ยแอปปัส เรียบร้อย ไหลบ้างไหนอ่ะ เรียบร้อย โอ้ อื้อหือ เนี่ยมาไงวะ Really
really paying off. มาแบบ ลืมเห็นเลย นิ่ม Both pistol rounds go the way of Loud, and both looking quite simple for FNATIC. That one just designed to be a bit of a B hit, with Chronicle using his KO utility to fake like there could be presence on A. ไม่ดูเขายิงไอ้แฟนซี่เหมือนง่ายกันจัง Big mistake from FNATIC there. Cowanzine had almost Microphone won the muted. round. 120 มันต้องสตรีมเครื่องเดียวครับ ไม่เวิร์กมีคนลองเยอะแล้ว ที่เมนทอลแม่งดีจัดอะ Microphone แม่งแบบ activated. Giving away what the plan was. ยิ้มตลอดยังไม่เครียด Loud completely collapse. Onto FNATIC, taking away the second pistol. Cowanzine is in very good form currently. Needs to be the case if you're going to be trying to hold a candle to some of these FNATIC players. We know that they're capable of it. It's been that minor, fall from grace ever so slightly for Loud. They've regained their footing ever so slightly at this event. Love to keep it going. And remember, this FNATIC team can be beat. We saw it before when they were having a rough เม day. มแก่อันนี้มากเลย เกี่ยงกันไงเฮ้ยยิงดิมึงยิงดิ Teams are of course forgetting that as well. เม็ดหนึ่ง FNATIC are reaching the level of, reverence where Oi. you show almost Ui. so much respect. พี่โบเตอร์แม่งแบบ อุ้ยแต่ เอ้า เขาเช็ค Tucked into mid here. ยากละ Aspas, lots of Ui. chances to farm up some Ui. of these kills. อุ้ย อุ้ย Really refining them. อุ้ย Close. ไม่โดน ตัวขึ้นน่ะ Down. เอาแต่เพื่อนมาเอาให้หมดเลย ชีด โคตรคุ้ม ถ้าตัวแรกตายนี่คือเป็นคิว นี่ชนะปืนพกไปกลับเลยเนี่ย Oh my goodness, immediately คือ seeing operator Aspas operator. I was โอ้โห looking, okay, maybe เลสบอกเก็บมาทำไมน่ะ play, maybe a flash and dash เหงาเลย play or ใช้ดีไหม ยังไงดีเพื่อน Cowanzine. It looks มึง like ขายเถอะ กู it's gonna อยากซื้อใหม่ win เออ Oh, no, they've นี่ไง actually swapped it up. They've sold it ขายก็ขาย for a market and instead have less buy a rifle. So not wanting to put all of their eggs in this round, not wanting to do economical damage to themselves if they're not able to convert the bonus. Making it a true bonus. ว่ะเมื่อลาว FNATIC on this map usually extremely diligent. Going to be using Chronicle's utility like this 0 point he's just thrown to make sure every piece of the map is methodically taken away, squeezing the defenders further and further เฮ้ย backwards เฮ้ย until they can Line intercept up. exactly. น่าจะหนึ่งชิ่งเต็มหลอดปะ Interesting bounce back. แล้วถ้าลืมกดชิ่งอ่ะ ก็วิกฤตเลย นั่ นี่ นแหละสแกนตัวเอง โดนเพื่อนด่า ก็จะแปะอยู่ Drone. Now a chance to get into the side as well for FNATIC. Player in the corner there with the drone itself. Sadic's able to just stand his ground and spam through that angle, but eventually they hit a reload and finally cross into the side. Plan starting to go down here for Chronicle. Shark darts ever so slightly. มันได้วางแล้ว Does that cause any sort of attempt to try and get into this one? โอ้วันเวย์ด้วยออกไงนะ อ๋อ Raining bullets back and forth. Hotting. พูดอย่างนี้มันสโมกปิดข้างล่างอย่างนี้เลยเหรอ Still in their face though. Yeah. Until that dissipates, they're going to be hard pressed to really find anything. Traded out. Fight being taken Wait, still Jack. does. Main control. Beautiful smoke to try and cross into this one for Loud here. 2 years. He's cut this one entirely. Ah, Leo. Down and out. Still. ยิงดีจังวะ Close to the corner poster. Alive and kicking. With the เรียบ rest of his team to help him out and bail him out. Less. There's not too much else he can ยัง do. หาอยู่เฮ้ยอยู่ไหนวะ นี่ เอ้า โอ้ Backpedaling 90-degree flick takes out less Yeah. to finish the ลม round. ดีจังวะ I do really like that smoke from 2E's to get back in through door. What the Actually frick? a smoke that I first saw Boaster using. I What the believe frick? he was the person to innovate that kind of way of getting back in on retakes. So using it against him, very cute idea. กี่คู่อ่ะพี่วันนี้ Not วันนี้ quite สอง being คู่ able to pull off the retake there. เบสออฟทีหมดใช่ปะ Held เป็นรับ strong, ทีหมด got themselves in a nice spot. And did a small amount of damage on the bonus round, but not too much. Loud are going to be coming into this one though with Aspas set up in B main, op in hand. And a very similar approach from FNATIC. Get Durka fairly deep and then rely on the KO utility. Here comes that 0 point to take A main control. Meanwhile, though, there was a drone out towards B main, and it's getting that line-of-sight angle here for Aspas. All the information does not hit the jump spot, though. Good info gathered. These four, it's still that attempt of a fight here. Sadak falling. What a cool dart. That dart is only useful if Loud were fighting back over A main. Watching for it, though. As soon as Boaster goes down, you know there's some safety towards it. Dart. Lay it on top of this utility. A chance to fight over this one. How'd he get one? ยังเกี่ยวไปหนึ่งคนอีก It's unheard of. Cowanzine Close needs to to the hold corner. until Aspas gets it. มุมมัน เช็คมันเช็ค Sprains too มุมมัน big กลับ for me. ปะ มุมมันเสียเปรียบ Aspas to one. ทำอะไรไม่ได้เมื่อกี้ Still got a dash here. The spike has not got into It sight. hasn't crossed into main.
Alpha has turret to be able to peek. โลก Played this one well. What it Dash now fading on top of that one. Dart has to respect it. Back ยิงทุกอย่าง in the corner in case the spam is there. Lovely util. Just to cover it so Alpha can cross. Rifle picked up. Not supposed to make anything of this one. มันไม่ใช่มีดเหรอ ไม่ใช่ Play this. The crossfire setup. บอกปีหน้าจน Clear for Aspas. มันเปลี่ยนตำแหน่งแบบ หาไม่เจอนึกว่าคิวจอยอยู่เมนมันหลอนคิวจอยเพราะล่าสุดตั้งป้อม เฮ้ย Aspas เอาแล้วไง 5 HP though. Tap and a โอ้โห Any semblance of danger get it เสียว out of เสียว your เสียว eye. เสียว Definitely thought there was a chance there that Aspas was going to be able to pull a miracle out in the 1v2 against probably the two safest players that Fnatic have in those kind of spots. It's a great attempt by Les. This one really broke Loud's back though. Kawanzine holding towards Switch and Leo is so good for getting those final 2 kills. The clearance towards Switch is excellent. And this is the round that breaks Loud's economy. Aspas had invested in an operator. มันรีโพซิชันแบบโคตรฉลาด It's not a fast play towards tiles. มาแล้วครับ Instead, Aspas just ตัว walks เปลี่ยน into เกม mid. Fnatic have been putting so many หายละ resources into taking A control. They haven't มุม been นั้นเห็นปะวะ มุมกลางอะ น่าจะไม่ ออ เห็น กมิดเหรอ ไม่เห็น I don't believe this is ever going to get spotted. อันนั้นบังไง เนี่ย อุ้ยทามมิ่ง ต่างคนต่างไม่รู้ A thing. And they're just trying to punish Alpha, I think, in this position. มุมอันตราย โอ้โหแล้วเล่นแบบ 0.5. โคตรเสี่ยง แล้วแบบมันไม่เปิดตำแหน่งนะ ได้ยินเสียง หลุด Poster. Tuck to the corner. And Ui, a shot ui. landing. Aspas is in ไปดีก เฮ้ ว่า ยโอ้โอ้โอ้ ติดประตู ไอ้เหี้ย ติด ถ้า ป ไม่ ระ คิวเนี่ยมึงรอดแล้ว ติดประตู ถ้าไม่ห่วงตัวที่ 2 นี่ไปแล้วเมื่อกี้ ระดับโลกก็มีอย่างนี้นะ The chances of Loud winning this โล round. ก It's really where the danger is lying with blade storms in his hand. There have to be insane shots, I think, from some of these Loud players, and sort of squeeze being put onto less. Many players about to meet him. 30 seconds left. Gambles on the wrong side. One bot there, smoke to cover it up Mm. here. But it doesn't Tem-tem. matter, not when you're hitting shots like this. Less. He's calm with the aim. Enough to rattle 2 of those Oh. shots off. No util into the corner. That's the old pop. Oh. He's leading the charge, and the rest of his team, he wants another go of it. Time though. Very short. Get themselves onto the side and get that plant down. ได้เสียไปแล้ววินนี้ On 15 HP. If Kawanzine had landed a body shot, he's knocked to his knees. Post-plan positioning though is good for Fnatic. Michael tucked towards into B main control. Angle being spammed. South put back inside of this one. Semi-clear. They don't really know how to really approach it here. Loud. Good nade to clear it out, but here's โอ้โหทามมิ่งคอนดิคอล Yeah. Strikes from behind, syncs it up with the rest of his ไม่ team. แอบเป็นตายใจ And เลือด Fnatic เหลือ taking the lead now in a นึกว่าจะ second เช็ค round. เมื่อกี้ตอนแรก This Fnatic team is so dangerous. At any point, any one of their players can just turn up and win them around. The danger of having a super team, a genuine super team. Loud though with their economy back in เหมือน their ลาวจะโดนชกว่ะ lockdown on both sides. Aspas at the top of the scoreboard, I think, has got to be a difference maker. They've been using the drone to set him up on B main. Fnatic have not usually been playing there. This time, everyone's in tiles. Tara to try and take a bit of earlier contact here. I believe a lineup being spotted. In fact, even the dart on top of this. หืม Not damage being done มุม though. มาโดย Durka got caught, scaling up mid, activated the alarm bot, and Les was good for it. They were trying to get a set play where the Jet is kind of entering through market, but there was nobody to try and help. Durka was taking that space based on everyone being funneled towards the distraction in B main. And Les kept the awareness to be able to deal with it. So without the entry player now, this really limits your opportunities. You have to split through mid. Sadak, all eyes on him. Currently at the bottom of the scoreboard here. He's got his util to try and slow them down. He does that, at least. Knife was good, wasn't broken. Flood attempt in, 2 years. Dropping down here. Fnatic. เนียนออกมาแล้ว อุ้ย Surely, but yeah, I mean, being picked ยังไม่พลาด here still. อ้าวเรียบร้อย And Chronicle
โอ้โห Almost นึ with ก the ว่าหมด three-piece. Shut down in the end. Pop flash round the corner. Has to be respect being shown. 30 Battling seconds through. Drop down to the corner. These angles are impeccable. หาย FNATIC covers in dropping down though. อุ้ย Still with the Odin. Anticipating the repeat. ตั้งไว้ Plenty of bullets left standing yet. โอ้โห How does Leo โอ้ hit สาม it? สาม Brought it to the 1v1. So much damage done yet. มัน Is ฮิต he gonna expect อ้อม this? ไกลมาก Not on the heels, but straight from the flank. This is so unusual. No way. It's being watched for. โอ้โหไอ้เหี้ยมันถ้ามัน ไว นิ่ อยู่ งๆจะแตกวะ And he hits it. 9-9. ของจริง Loud had the read on what was happening there. It was almost an incredible play by Chronicle. It already was incredible being able to line two of them up from that position at Jenny. And they got into the site with Boaster's smoke, which blooms and offers them opportunities. Microphone สู muted. สีเฉยเพราะหูฟัง Thanks to the damage that Kawanzin had already done. Every one of these Microphone rounds is activated. coming down to a tiny margin. Somebody making a huge play. A tiny mistake on the other side. Quality Valorant that we're spotting here. Going into the next, Sadak has a judge online towards A main. FNATIC's utility is not มันกำลังรีโพซิชั่นพอดีเมื่อกี้ spots. See what Sadak's plan is. Not too sure. Deliberately makes a footstep, looking to try and bait out utility early. He wants to Oh, make it feel like there's ling, pressure ling. in the หามุม situation. ยืนแน่เลย ลืมหรือเปล่า Zero เหมือนจะ bots ลื already ม been ลืม used. หรือเปล่านี้ So now Sadak sneaks back in. Yeah, close. โอ้โหดีนะแดดตั้งก่อน Wildly into the smoke and pray for a kill as well. It could be on either side, either direction. เอ้า โอ้ย โอ้โหพลาดช็อตนี้ตุย ตุยพลาดมาหัน อ้าว What the ทำไมได้เดินออกมายิงฟรีอย่างนั้นวะ โอ้ย จังหวะชลมุนไปดิพี่ Lockdowns on both sides. Does Alpha decide to use it? He's in position. Yeah, close to the corner here. So any answer ปักมาปักกลับ น่าจะแบบหลบอันตรงอันติด้วยมั้ง is on either side. Just a lot กำลังนัวเลย out the site. I mean, both teams have to leave. They have to respect it. It's much better for the retakers here. เอ้า You're getting detained here. Maybe close to the issue ever so slightly, but still loud. นี่แหละครับตัวแปร Now regaining control. The- Have the front section of the แปดลูกนี้ site being used Bye. as fast. หืม โอ้โห โป๊ะ Actually by less, he's just sticking this one all the way through. นี่ไงตัวแปร เอ้า เอ้า อ้าวรีวิว เหี้ รี ย วิวไปแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ No way, Fnatic. จุ่มเพลินๆเกินห้ามใจ กำลังเพลินเลย I just don't ยิง believe เพลินๆเลย it. Fnatic thought that they'd done enough there to scare the final player off the defuse, I think. มังไปกู้ตรงไหนวะ Aspas still had both cloudbursts up, by the way. Decided not to use them. The recon dart just gives less all the info. Yeah. That Leo is not going to be contesting that. He knows the positioning of the final มิ player. นินี่ towards อยู่ two. นะ Opening playoff matches and a banger map to get things started already. But look at the economy. It is. It's a bit brutal, isn't it? Are we really going to see Loud taking a save round after winning? Certainly looks like it. Such a rarity. Sadak's actually forcing with the judge. But I assume he's going to, use none of his utility and still have 3,300 to buy in the next round. Or 3,200, I suppose. Maybe he's relying on a kill. Not eager to just give anything away. Slowly waiting this one out. First few seconds. Lineups in order. Not yet. Placing swarm grenade. ตกทางออกมาร์เก็ตหรอ ไม่ใช่ โอหมา Taken out. ชนะเหมือนไม่ชนะเลยว่ะปืนไม่ดีเลยอะ Sadak, if he loses this round, is only going to have 20. เออ ชนะมาแต่ซื้อปืนแบบ กำจัด I mean, he might just be forcing judges from here on out. I don't know. I think that's his only hope. Sometimes, you're at the bottom of the scoreboard. You're like, guys, I give up. Using the judge, holding close corners. Nice exchange here. There's a real danger that Fnatic are going to run out of time. Down to just 30 seconds. Yeah, they've really Anti taken Madu. time with this one. Smoke's 30 refreshed seconds out left. towards tree. เอาเอว่ะ Sadak could be the Drone difference clearing maker. close. Mm, Sadak AC. is Ui. close. ปืนหมา Inside the smoke. The bullets. Only a few landing. He's weakened here. There it is. เรียบร้อยครับ Time to strike. โอ้โห หายแล้วแล้วแฟดออกไป โอ้โห Reveals ไปสาม อุ้ย โอ้โห โอ้โห เยี่ยมหมด จิตใจทำด้วยอะไร แล้วไงหรอ จัดเดียวเสียวทุกไซส์ เชี่ยจิตใจทำด้วยอะไร
ตันยังโหดไอ้เหี้ยกับตัน ช้อปปิ้งเรียบร้อยครับ วัน You've got to be cautious when you're up against the weaker buys. You don't want to let anything slip. You don't want to give anything away. You want to try and, poke out and see if a team is stacking or if they're getting up for anything. บิ๊กเบน bro Big brain, Big brain. That's a little bit too cautious for my liking. มินิ But Lau ถ้าเดินไม่ยากกว่านี้ ถ้าเดิมตลอดไม่ว่าจะช้าหรือแพ้ money. เฮ้ยขอบคุณน้องฟิล50 บิตนะครับ ความมั่นใจเต็มเปี่ยมไอ้พากัส With that first pick, ตัดไม่หยุด setting the pace and the tone now for this. Things starting to crumble now. Boaster calling a slow round, and then first death in the next. Does not bode well for FNATIC's chances of being able to recover this. They pulled the trophy out of Loud's hands in front of a Brazilian crowd by making the comeback from 11-3 down, denying the reverse sweep. So anything is possible at any point in this match. Never count them out. But Loud have certainly got an advantage. Loud have certainly got the นี่ถ้าลาวมันกลับมานี่ being able to close out map 1. ไอ้ดราม่าล่าสุดนี้ Especially Fnatic continue to เป็นคำถามเลย have slow-paced attack rounds. สรุปยังไง Without 45 seconds, they don't control aim A. คู่สองนี่ใครอ่ะ มันเคลียร์แล้วนี่ ใช่ไหม ผู้สองเปเปอร์เล็กครับ ไปเล็กกับฟุตไม่มันออกมาเคลียร์ไม่รู้แบบออกมาแก้ต่างหรือเปล่า ต้องมีสักศพตรงเนี้ย Here it is. There's got to be a shots landed. ตามเลยดราม่าล่าสุด หนึ่ง ไหมไม่ได้ตาม Takes charge of the มัน situation, drop down to his knees. There's no real follow-up here. เฮ้ย Seeking as well to try and get him back up, crossing to the side. But มันมีคนบอกว่า 20 ทีม seconds into it, ทีมมัน they do ทะเลาะกัน return with the ไม่มา fire. ซ้อมคนหนึ่งใช้ตัวสำรองซ้อม Get themselves into the site. A lot of damage being done to them, and they are being bogged โอ้ย down. โอ้ย 12 seconds remaining. ยังไงดี Cross in. 10 วิ ไม่หยุด Starts to save. ไม่เข้าก็ได้ เซฟแม่งเลย 2 rounds in a row. ไม่เข้าก็ได้ Have run out of time. เข้าไม่ได้เลยมุมนี้ It's a 12th round earned here for Loud. แบบใครแบบมันคู่นี้ Do it. วัดกันแบบ3 What a setup from Loud though on that A side. They have Aspas holding from Dice, a player forwards as well, creating that pressure for whenever Aspas needs to get another bullet in the chamber. Look at Sadak there, how close and aggressive อย่างเลยครับเดี๋ยวแจกของหลังจบทัวร์ทุกอย่าง Microphone at the activated. bottom of Fnatic's map pool. They can still beat almost anybody else in the world on them. This is putting them to the test. We're hoping for a good game, hoping for a challenge to Fnatic. We didn't want an easy coronation. Nothing like it. Now they're making them work for it. Enough money to buy though for Fnatic here. All grouped up. Setting their sights over towards B. Order util. Set flying. Taken out, taken care of. Hunter's Fury. เอาแล้ว Pass pass. Has not been removed, but finally does Nana เฮ้ย Swarm. เฮ้ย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  แข่งไว้ โอ้โห ไม่เล่น ดื้อไง Breaks open, อันนี้ cracks open the side entirely. Well, a lot of people are looking towards Alpha, making his claim for another MVP kind of run. ถ้ามันแบบไม่ใช่สไนผมว่าได้นะ ใช่ And he's saving them here. อุ้ย นี่ไง พอเจอ Disgusting Ui. shot, almost with a quick ไม่ทัน stop. ถ้าทันนี่เวอร์จัด เฮ้ย แปลก Done enough, หายละ surely. แปลก That was in. เลือดเต็มด้วย Down here, Recon dart back in 3. มอรีคอนแน่เลย สแกน แล้วยิง Smoke in his face makes it difficult to try and chew through. Everybody dodging towards the side here. Nobody being revealed. Nobody ๆ เปลี่ยนปืนไหมเพื่อน ดูดีกว่านะ Really. จริง มั่นใจ As he played this one, dodge to the side. 16 left in the chamber. Lovelyนี่ beat from Boaster. So โซโครส doesn't let Kawazin Yesterday. get away with too much there. 10 to 12. โอทีปะเนี่ย And as Loud know, the final rounds to put Fnatic away are the most ถ้าลาวได้ก่อนนี่แฟนติกหน้าเสีย more than Loud. อุ้ย Nobody has อะไรวะน่ะ been harder by มันเห็นสแกนแต่ไม่คิดว่ามันจะโดนขนาดนั้น And Alpha comes out with โอ้ just ยิง a โคตรไว disgustingly good round. That's nasty. To be able to pull ยิง things back โคตรไว Once more, the Loud economy is getting squeezed. It feels like they've been winning. ที่แข่งอยู่ประเทศอะไรอเมริกาปะ And อเมริกา look at the buy that they're coming in with here to round 23. There's a blade storm and 2 hero rifles, but it's not a full rifle round. โอ้โห ภาพโอทีทำไมลอยมา Another slow beginning for Fnatic. It's been biting them. You think back to Loud's attack side, and sure, some of the rounds were defined within the first 10 or 20 seconds.
But if Loud were ended up winning those skirmishes for map control, then they were in a nice spot to win the round overall. Whereas FNATIC are taking a much more slow-paced, diligent approach to how they clear out the map, and it is making the clock a serious factor. Best thing to lock down into this You one. should Show run. respect. โอ้โห เฮ้ย มุมกระปิ๋วเดียว มีเช็ค Economy being a bit broken. TPing into the back here. Tucked to the corner though. Where's the โอ้ clearance? รู้ Lovely ด้วย paranoia. Kawazin, yeah, out เรียบ towards ร้อย the Aspas. Where'd he pull those from? I think just updrafting over towards the spawn area. He's caught two players trying to get through B. I mean, this is now more than winnable. This could be it. Seal the deal for map number ไป 1. ปะ Still, วินหน้าน่าจะบายได้ Opposite ปะ logs. ได้วินา this ได้ position. Alpha is going to have to be a difference maker. Dash close to the corner. It's cleared out. Alpha. เอ้าเช็คไม่สุด Poster. So you're going to redeem himself here. 2 years though is deep. ดูได้อยู่เนี่ย Two 2-2 versus two. Rifles โอ้บายสวยจัด สวย เอาแล้วไง It's a lovely connection. Cuts away on the side. เฮ้ย เฮ้ย He's left wondering where อุ้ย Poster with so much more to do. โปสเตอร์ นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งไว้ Dropping อัดคิง down กูเลยเล่นคมด้วย seeking to try and force the fight out. อุ้ยชนะว่ะ โอ้โห ชนะว่ะ อุ้ย เอาจนได้ มาช็อตสำคัญ Not losing clutches. It's incredible the development that this guy has had. You heard him talk to Sadak about it before Champions began. This is a player that nobody wanted to pick up for a team. He had to make his own squad, and now he's there, leader of a super team, developing his own individual play to be able to answer openings like that against Aspas. He closes things out against another monstrous player, outplays less, making the clock his best friend. Oh, here we go. คู่นี้แม่งแบบ Final round. The barriers are already โค down. ตรมัน Paranoid in the face of Aspas though, holding it with the ult close to the ขอบคุณทุกท่านที่นะครับสวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห my god ปั่นเจี๊ยบจัดอะ เรียบร้อย ปืน เอา นี้ หมดปะเนี่ยเอาหมดปะเนี่ย So similar to the pistol brand, they didn't break the recon. โอ้เจ็บ So much damage done. ครึ่งอะ One away from getting Hunter's เก็บ Fury สอง on. Hard angle เดี๋ยวบอก B, กู though, with ไม่ได้ Aspas เล่น here. FNATIC have not really been mixing things อุ้ย up too เห็น much. Poster's leg is spotted. No punish though. อุ้ยเห็นเยอะจัด Here from the drone. อ้าวเยอะจัด Get into the common angles, and this is going to be chipping away at them. ลงไปรับ โอ้ย ลง เต็มตีน เจ็บหมดละ ลงไปรับสายฟ้าอีก เจ็บหมดละ เจ็บไปหมด ไอ้ยังไม่มีตลอดอะไอ้เนี่ย ดาเมจมันเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวพี่ผมระบมไปหมดแล้ว พอแล้ว Players chipped down weak. Loud still at full strength. And they're set เรีย up บร้อย for more than that. เอาจนได้ โอ้พี่ผมระบมไปหมดแล้ว พี่เอาผมไม่พักเลย Lead and Loud. Give it closer now. เบรกไว้ก่อนเลย Drop ปิด down, ตูได้ไหม spotting ปิดตูได้ไหม away. ไม่ให้ This เข้า Fury is all อื้อหือ speed. โอ้โห Stretching far enough. Yep. โอ้โห Avoided steadily, but มึงอยู่ 26 ดีมึงยังทำดาเมจช็อตอีก Gotta get a move on here. Now flash. อุ้ย โอ้โหสวย Leo with the GG most จี to จี do, ว่ะ but this is it. It's ไปเจอกันแมปสอง one. Loud. จีจีเล สิ ย บวิ In control, not a chance in hell. Spike in nowhere, man. And Loud know it. They can feel it. จีจี A fantastic beginning to the series.